Эфирын «Малы ке шуоно». Ӟечбуресь! Туннэ арнялы йылпумъянъёс лэсьтыны ӵектӥсько. Кышкытлыклэсь утиськон туннэ нырысетӥ интыын. Франциын но Египетын луэм терактъёс сэрен кышкытлыклэсь утиськон ужрадъёсты Россия но кужмоятӥз. Кылдэм югдурез лыдэ басьтыса, ФСБ-лэн элькун управлениез но катрадлыкез утись мукет ёзэсъёс валче ужало. Кышкытлыклэсь утиськон ужъёс кужмоятэмын Ижысь аэропортын но. Озьы самолётэ пуксисьёслэсь багажзэс туннэ кужмогес эскеро. Полициысь ӧнерчиосын ӵош ужало кинологъёс. Озьы ик туннэ нуналысен машинаосты но мукет транспортэз аэропорт юртлы 50 метрлэсь матэгес пуктыны уг ни яра. Та выллем ужрадъёс озьы ик ортчо чугун сюрес вылын но. Полициысь ӧнерчиос вагонъёсты, мынӥсь-кошкисьёсты сяна, озьы ик ялан эскерыса возё багажез возён ёзэтъёсты но. Тани чугун сюрес вылын охрана ведь вань, соослэн асьсэлэн пуныоссы вань. Тоже соосын эскериськом лыктӥсь поездъёсты, чакласьком, кыӵе мар пассажиръёс ми доры вуо. Вокзалын сыло сыӵе милям рамкаос, кудӥз пыр пассажиръёс ортчыло, соосты эскериськом, бадӟым сумкаоссэс учкылӥськом, тани ортче ке, отын жингыртэ ке, ми эскериськом, мар соослэн сьӧразы ваемын. Ватсалом на, мон адямиослэсь созэ яке тазэ вамышсэ валэктыку маспонам верасько вал. Адямиос пӧртэмесь бере, озьы ик луыны кулэ, дыр. Соин ӵош берло учыръёсты зэм но уг валаськы: йырам уг тэро терактъёс но, эшшо ке Франциысь карикатураосыныз тодмо «Шарли Эбдо» журнал но. Татын ужасьёс суредъёс печатлазы Россиысь самолётэн герӟаськем теракт бере, бӧрысь Парижын адями виён учыръя но. Кылсярысь, пуляослэсь пась адями шампанской юэ. Бордаз кылъёс: соослэн вань пыӵалзы, нош милям шампанскоймы. Яке Эдит Пиаф тусо кышномурт посуда миське, миське вир буёло вуын. Нош валэктонэз таӵе: Париж котьку но Парижен кылёз. Мон ӵушылӥсько стаканъёсты аслам кафеям. Нош соосты «Шарли Эбдо» журналлэсь редакцизэ терактъёс кутскем бӧрсьы ик полиция нимысьтыз утьыны кутскиз. Татын ужасьёс шуге-леке медам сюре, пе. Мукет иворъёс вылэ выжом. Москваын Удмуртилы сӥзем ар пайдаен шаермылы берытске. Арня вискын Федерация Кенешын депутатъёсынымы кельтэм ӵектонъёсты эскеризы. Чакласа потэмын вал Удмуртиысь агропромогетэз, ожтӥрлык поттонэз, мерлыко культура удысъёсты азинтонэн герӟаськем юанъёс. Йылпумъяса вераны кулэ, элькунмылы кун юрттэт сётонъя пуктэтлэн ӵектосэз юнматэмын. Нимысьтыз пусйыны кулэ вытъёсын герӟаськем юанэз. Та дырлы бадӟым люкетэз налогъёс кошко федерал центре. Валамон, коньдонэз берыктыны туж шуг. Котькуд коньыез куроно луэ. Уксё уг тырмы. И ми куриськомы, чтобы мед луоз кыӵе ке пропорция, 50 или на 50, шуомы, или хотя бы 45 на 60, то есть 45 на 55. И соку кыӵе ке но можно луоз ещё развиваться кариськыны, маке но сюресъёсты соин ик лэсьтыны, шуом, школаосты пуктыны, садикъёсты пуктыны. А туннэ возможностьёс асьме элькун бюджетлэн ӧвӧл. И вот вить территориос, кудъёсыз туннэ больше всего пострадать каризы, соослы луоз кутэмын фонд, кытын луоз, кытчы висъямын луоз уксё, и со фондысь лыктоз асьме элькун бюджетэ, асьме элькун бюджетэ уксё. Со, конечно же, умой луоз, и можно луоз маке-маке ещё и лэсьтыны на. Арня вискын элькунлэн тӧроезлы юан сётэмын вал тазалыкез утёнъя министерствоын Россия экспертъёсын ортчытэм эскеронъя. Александр Соловьёв журналистъёслы меӵак вераз: Чуршинлы воштӥсьёссэ ужзылэсь мозмытоно. Тодады вайтом, коньывуонэ Росздравнадзорысь ӧнерчиос шаерысь эмъюртъёсын ужазы. Трос гинэ шекъёс шараямын вал. Кылсярысь, ӝог эмъюрттэт сётонэз радъян эмъюмъёслэн кутӥськемзы, бадӟым черодъёс. Вылӥ технологиосты кутыса сётӥськись юрттэтлы. Шекъёсты палэнтон ужъёс чакламын луыны кулэ 7-тӥ толсурозь. Соос пумысен кенешон ортчемын ни элькунлэн тӧроез дорын. Нырысетӥез вамыш — министерствоен воштӥськонъёс, пусйиз Александр Соловьёв. Элькунлэн тӧроез вераз, быдэс удыслэн ужез понна министр гинэ кыл кутыны кулэ ӧвӧл, солэн юрттӥсьёсыз, воштӥсьёсыз вань. Министерствоын воштӥськонъёс луозы оло уз, нош быръёнъёсъя выльдӥськон луоз. «Единая Россия» партия Кун Думае депутатъёсты быръёнлы дасяське ни. Огъя куара сётон нунал вуоно ар куарусён толэзь. Но партия куартолэзе ини эшшо одӥг куара сётон ортчытыны ӵектэ. Праймериз азьло но ортчылӥз, но таиз трослы висъяськоз. Отчы партилэн ёзчиосыз сяна котькудӥз улӥсь пыриськыны быгатоз. Куара сётон выль амал сярысь вераськизы Москваын ортчем форумын. Форуме «Единая Россия» партилэн интыосысь ёзэтъёсын кивалтӥсьёс пыриськизы. Нош со 3000 котыр адями. Таӵе ӵектонэн, ваньзэ огазе люкан малпанэн вазиськиз партилэн кивалтӥсез. Форумын Дмитрий Медведев пусйиз: ӵапак интыосысь кивалтӥсьёс тужгес но матын луо улӥсь калыклы. На местах в ежедневном режиме и принимаются важнейшие решения. Ну и, скажем прямо, для большинства людей Именно вы и есть власть в нашей стране. Соин ӵош интыосысь ёзэтъёсын кивалтӥсьёс ик кыл но кутыны быгатыны кулэ, пусйиз Медведев. Нош вуоно арын бадӟым ужез вормыны. Партия Кун Думае быръёнъёслы дасяськыны кутскем. Тулыс ини кандидатъёс улӥсьёсын пумиськылозы, дебатъёсы пыриськозы. Нош кин Кун Думаын ужалоз, быръёзы 22-тӥ куартолэзе. Куара сётонэ пыриськозы вань улӥсьёс. Куинетӥ модель ведь со только партийной адямиос гинэ голосовать карыны быгато. А таяз, тани ӵектон милемды и верало, можно нырысетӥ моделен ужан. Малы ке шуоно, со туж, наверно, туж умой. Малы ке шуоно, вань калык отын участвовать карыны быгатэ. Пичиез но, бадӟымез но, кин, ну, кин по возрасту быгатэ ужан, егитэз но, арлыдоез но. Ну, трос калык быгатэ. И туж умой со, малпасько. Озьы бере, партия усьтэм книга кадь луыны тырше вань улӥсьёслы. Соин ӵош будо но чурытало кандидатъёслы куронъёс но. Кандидаты должны не иметь судимости, в том числе погашенной. То есть кандидаты должны не иметь зарубежных счетов и финансовых активов. А эти требования, я напомню, в соответствии с, как бы, с действующим уже законодательством применяются к депутатам всех уровней, в том числе муниципальный, поселенческий уровень. Вылаз ик партилэн интыысь ёзэтъёсыныз кивалтӥсьёс но табере доходъёссыя декларациос гожтыны кулэ луозы. Вань выльдӥськонъёсты люкаськемъёс умоен лыдъяло. Пусйоно, ватэм малпанъёсын ӵош палэнын ватэм коньдон ӧвӧл ке, улӥсьёслы но кандидатъёс понна куаразэс сётыны капчигес. Уго валан кылдэ, адямилэн коньдонэз вань ке, со кунын ик ужа, берга. Форумын трос гинэ юанъёс эскеремын вал. Соос пӧлын быръён нуналэ мобильной участокъёс кылдытон но. Соку, валамон, куара сётонэ тросгес адямиос пыриськыны быгатозы. Кызьы малы ке шуоно программаын удмурт кыл сярысь вераськытэк. Светлана Оконникова вуылӥз Красногорск ёросысь Дёбы черкогуртэ. Нош бертэм бераз паймыса вераз: удмурт кыл отын мултэс. Таӵе малпанэн уло Дёбы школае ветлӥсь пиналъёслэн анай-атайёссы. Зор, зор, зорые, узые но борые. Тазьы Дёбы школаысь нылпиослэн удмурт урок вискын шутэтскон минутъёссы ортчо. Нош удмурт кылъя урок йылпумъяськем бере анай-атай кылын вераськисез ӧвӧл ни. Красногорск ёросын удмурт кылын урокъёс Дёбыын гинэ мыно. Озьы ке но школаын одӥгез но дышетскись удмурт кылын уг вераськы. Соос шуо, что со дополнительная нагрузка лишняя. Удмурт кылэз дышетон понна, мон малпасько, ужано анай-атайёсын. Родительской собраниосын вераськомы удмурт кылэз тодытэк, адями начар шуыса вераськомы, удмурт кылэз тодэм нянь уг куры шуиськомы. Анай-атайёс пумит луэм сяна удмурт кылъя книгаоссы но ичи. Туннэ витетӥ классын дышетскись пиналъёс ужало удмурт кылэз тодӥсьтэм нылпиослы чаклам учебникъёсын. Со но уг тырмы, 11 нылъёс но пиос вить книгая дышетско. Ми басьтӥм, школалэн коньдонэныз басьтӥм, но басьтӥм тоже недостаточно. Кылем аре басьтӥм, кӧня адями вал, кӧня ученик вал, вить, а туэ соос 11. Уг окмы. Та учебниклы нокыӵе но методической пособиосмы ӧвӧл. Озьы ик ужан тетрадьёс, ужан тетрадьёсын отын эскерон урокъёс вань, пӧртэм ужъёс. Но милям со рабочий тетрадьёсмы тоже ӧвӧл. Уг ысто. Уг тырмо кыллюкамъёс но. Туннэ нылпиос 1983-тӥ арын поттэм удмурт-ӟуч кыллюкамен ужало. Ӵем дыръя со юрттыны уг быгаты, вуж. Берло аръёсы потэм кыллюкамъёс школае ӧз вуэ. Ёросысь дышетонъя управлениын милемыз уг кыло. Удмурт кылъя книгаослы ватсэтъёс басьтыны анай-атайёс пумит. Удмурт кылмы пиналъёслы мултэс. Ӝожзэс кисьто дышетӥсьёс. Карлэсь кыдёкын интыяськем гуртъёсын но удмурт кыл быриз ке, мар витёно азьпалан? Дышетӥсьёс абдрамын. Шаерамы таӵе югдур ке, мар веранэз кыл сярысь Пермь улосын улӥсь удмуртъёс сярысь? Та музъем вылын одӥг, малпаське, одӥг гинэ удмурт кылын дышетӥсьсы. Нош удмуртъёс отын 20 сюрс котыр. Таӵе ивор отысь вайиз Александр Бекузин. Пермь шаерын удмуртлыклы сӥзем нунал ортчиз. Удмуртлыклы сӥзем нуналъёс радъяськизы Куеда ёросысь Бадӟым Гондыр гуртын. Татын ог 95 процентэз улӥсьёс удмуртъёс луо. Но удмурт сямен вераськемез татын туж шер кылод. Пиналъёс пӧлын анай кылзэс тодӥсьёс воксё но ӧвӧл. Югдурез тупатонлы ик сӥземын таиз пумиськон. Удмуртиысь делегациен вуизы лулчеберетъя юртын ужасьёс, мерлыко огазеяськонъёслэн ёзчиоссы, нылпи воспитательёс, йӧскалык политикая, дышетонъя но культурая министерствоосысь кивалтӥсьёс. Котькуд ӧръя нимысьтыз мастер-классъёс, кенешон-вераськонъёс ортчизы. Нылпи садъёсысь воспитательёсын, анай-атайёсын пумиськылӥзы, кенешизы анай кыл, сое дышетон амалъёс сярысь. Но гуртоос понна валтӥсь юан — удмурт кыллэн кулэлыкез. Гуртын но, дорын но нылпиосын ми ӟуч сямен вераськиськом, удмурт сямен ум вераськиське. И кулэ ӧвӧл но удмурт сямен? Кытчы бон мыном удмурт кылэ. Кулэ Кулэ ӧвӧл кадь со. Тани шуисько ке, удмурт сямен ке юаз, удмурт сямен вераны быгатӥське, ӟуч сямен ке юаз, ӟуч сямен но быгатӥське, сыӵегес ини. Туннэ нылпи садэ ветлӥсь 100 пинал пӧлысь ог 10-эз гинэ удмурт кылэз тодэ-вала. Школае мыныса но удмуртэз соос уз дышетэ, сыӵе предмет ӧвӧл. Быдэс Пермь улосын та вакыт одӥг гинэ школаын, Киргаын, удмурт кылэз дышето, но татын но анай кылэз нуонъя сюлмаськонъёс ичи ӧвӧл. Удмурт кыл но, удмурт литература но ми доры туэ вообще ӧз вуы ай. Тӥни со ласянь мынам ӝожтӥськонэ, художественной литература ласянь ӝожтӥськонэ, словарьёс ми пала уг вуо. 2 час арняяз гинэ сётэмын, 1 час удмурт кыл нуиськом но, 1 час удмурт литература. Асьтэос валаськоды, со куспын трос соослы сётыны уг луы. Нуиськомы витетӥысен 9-тӥ классозь, начальный классын нуиське факультативен. Но нылпиос ӟучомо, арысь аре ӟучомо но ӟучомо. Вераським Бадӟым Гондыр школалэн кивалтӥсеныз. Со вераз, удмурт кылэз предмет чотын дышетыны луонлык вань, мылкыд карисьёс ӧвӧл. Мы выходили на родителей, выходили на родителей с этим вопросом, но родители отказываются, то есть они не хотят, чтобы дети изучали родной язык. Элькун министерствоос дась юрттыны Пермь удмуртъёслы. Но кутсконо ас бордысен, семья куспын вераськонын ке но удмурт кылэз кутоно, мылкыд ке ӧз луы, юрттӥсез но уз шеды. Всё идёт из семьи. Если в удмуртских семьях не будут заниматься воспитанием и продвижением удмуртского языка, то никакая школа не привьёт любовь к этому удмуртскому языку. Удмурт кылъя урокъёс ӧвӧл дыръя югдурез утьыны юрттыны быгато мукет ужъюртъёс, огазеяськонъёс. Удмурт Элькунысь йӧскалык лыдӟиськонни со понна вань луонлыкъёс кылдытэ. Пӧртэм пумо литератураез туннэ шедьтыны луэ вотэсысь но, ужаны амалъёс вань. Куке удмурт кыл школаосын сыӵе трос ӧвӧл, библиотека вылэ эшшо но тросгес, кыӵе ке сыӵе нагрузка усе со культурной, сыӵе национально-культурной ужпумъёсты азьланьтон вылысь. То есть со не только книга, а со кыӵе ке но удмурт калыклэсь сям-йылолъёссэ азьланьтон, со ик книга пыр сое азьланьтон, со ик кылэз яратыны кыӵе ке но вот малпанъёс сыӵе пыӵатон. Анай кыл юн герӟаськемын лулчеберетэн. Удмуртлыкез утён-возён вылысь одно ик крезьгуръя коллективъёс, ансамбльёс культура юртъёсын но школаосын но ужаны кулэ. Огкылэ вуизы Удмурт Элькунысь но Пермь улосысь кивалтӥсьёс но та ӧръя нимысьтыз ужан радлык кылдытон сярысь кенешизы. От каждого носителя культуры, языка зависит сохранение того богатого наследия, которым ты обладаешь. Никто не придёт и на блюдечке ничего не принесёт. И сегодняшняя встреча радует тем, что это не обвинение в адрес власти или не предложение «сделайте это», а поиск каких-то совместных путей решения и каких-то общих алгоритмов. Вот это меня, безусловно, радует. И я думаю, что, может быть, всё-таки, если план появится, я на это очень надеюсь, то он будет конструктивным, решаемым, и сами люди примут в нём активное участие. Лулчеберетъя но туризмъя элькун министерство дэмлаз коллективъёслэсь кивалтӥсьёссэс Ижкаре люкалляны. Тодон-валанъёссэс но быгатонлыкъёссэс узырмытон-волятон вылысь нимысьтыз дышетсконъёс радъяськозы. Туж бадӟым кулэлыкез вань нылпи коллективъёсты азинтыны, соосты пыд йылазы султытыны, соослы юрттыны кулэ, тани утчаны кужым кулэ кыӵе ке но репертуарзэс шедьтон пумысен, тупатон пумысен. Со ведь ик юрттэ удмурт кылэз возьыны, куке коллективе ветлӥсь нылпиос вань. Кырӟало, экто, со ик гажан мылкыдэз кылдытэ удмурт кылмес дышетыны. Удмурт литератураен нылпиослы шудонъёсын юрттэт сётон сярысь вераськемын лыдӟиськонниосы выль книгаос вуттозы. Нош луоз-а солэсь поттыны пайдазэ, быръёно аслыз калыклы. Уважаемые удмурты, эшъёс, опомнитесь и не говорите больше таких фраз. Нам не разрешают, над нами смеются, там так говорят, ничего подобного. Ни один русский не сказал мне такое плохое. Где бы только я ни работала, где бы только ни ездила. Ни один татарин мне рот не унизил и не заткнул. Это мы сами себя потеряли. Если человек сам себя потерял, этого человека никогда будущего не будет. Ни самого, ни своих предков. Вам не стыдно, уважаемые удмурты, перед своими предками, перед своими корнями? Это мы их унижаем. Их унизили, а своим деткам ничего не даём на будущее. Опомнитесь, пока не поздно. Пока за нами держится весь наш язык. Таин ваньмыз. Пумиськом арня ортчыса та дыре ик. Ӟеч луэ.